A fi yw Gwyn. A ni yw Alys a'r tri gŵr Noeth. Dechreuodd y band gyda'r tri o ni, Gwyn, Iago a fi, jyst yn chwarae rownd yn yr ystafell, really. A wedyn, wnaethon ni chwarae noson agored yr ysgol i blwyddyn 6. So ath hwnna'n dda. A wedyn buon ni digon lwcus i cael y cyfle i chwarae yn Caffi Cwtch gyda menter Cwm Gwendraeth. A am ni oedd angen y bassist yno ni. So dath Alys i'r band, a newid yr enw wedyn ni i Alys a'r tri gŵr Noeth. Nes i jyst gweud yr enw y tri gŵr Noeth fel joc, a ers ni mae jyst i stico. Mae lot o bandiau gyda enwau diflas a bethau. Os bydde gyda ni enw falle bach mwy ddiflas, bydde dim gymaint o bobl yn cofio amdano ni a falle dod i gigs ni. Mae eisiau mwy o merched yn fy marn i trio wneud pethau fel hyn, achos mae'n ofnus i dechrau, achos mae'n peth mwy bechgyn i wneud, ond mae eisiau rhywun i cadw trefn ar y boes, fi'n meddwl, so ie. Oedd fatgof fi gyda'r band oedd chwarae yn cwl, achos oedd yn gig da. Fe ddwyd ni fel band bydde perfformio yn brwydr bandiau yn maes B. Yn mis Tachwedd, mae ni gig mwy hafon ni, siŵr o fod, gyda Dafydd Iwan yn Pontyberem. Mae'n golygu llwyth achos, fi'n meddwl mae Dafydd Iwan wedi chwarae yn y blaen a fi'n gobeithio bod llwyth o bobl yn dod i weld ni, so mae'n gret. Os ych chi moyn dechrau perfformio mewn band, ewch amdani, achos mae wedi bod y peth gorau yn bywyd fi, mor belled.